Phinde uzuphinde ungibone ngimisa udriver webhajaji emgaqweni. Abanamali laba bantu. Phinde uzungibone. Mawutshela uzothola i-drink driver webhajaji khohlwa. Nayi into engiyitholile. Iqupha kuphela. Hayibo. Imoto ekuthiwa inano free mood, mawuphelelwa upetrol kuneyishobho njengebhayisekili uyakwazi ukuyishovela uqhubeke nendlela. Phinde ungibone ngimisa udriver webhajaji maphoyisa. Mawusazazi ukuthi uyayifuna idrink awufuni lokuyikhathaza ubhala amathikithi. Never stop ibhajaji emgaqweni. ShopRite has always been here for you, and our promise to bring you low prices on what you need most will never change. Get a Bajaj car right here in our stores with only 99.99. It's a 80% off special. Hurry up while stocks still last. Plus, if you have an extra saving card, we're gonna give you 30% discount on your Bajaj car shopping. Only at ShopRite.